Bingung teman-teman. Lalu tembusnya ke sini teman-teman. Tembusnya ke jembatan Melawi.